Big Fizzo na Lolilo bariko batana mu mitwe. Fizzo yama ariko aracokoza Lolilo. Lolilo stand up. Haguruka. Murabe ngo ufite imyaka ine ngo warapambanye ngo hargi usanga umengo yararushe. Je nakoze ibi nibi imyaka ibaye myinshi no. Hageze gukura utitaye ku myaka yawe. Hageze kupambana Lolilo. Hama Fizzo nawe. Kumucokoza si bibi. Ngare kumufatira ku nyambara naho tumengo none yari yambaye ibishwaye. Hari abantu benshi bagiye barakomantinga bavuga ati Lolilo yagiye gutakaza cyane 6 igihe avanye na Sean Queen. Aracayifise. Baravuga yuko ngo Sean Queen yaramufatiye runini Lolilo. Sinzi ko ivyo bintu umaze kuvyumva yuko Sean Queen kijya gihe numva na Saniri. None Sean Queen nawe ari he? Hari ubona muri tele. Wewe ruko indirimbo y'ujyana. Turashaka yuko duha umuco rero kuko hari abantu bavuga yuko Sean Queen numwe mu bantu Lolilo agiye kugwa hasi avanye na Sean Queen. Usaba rero basubirane. Agiye na Loliane n'abafana bavuga ivyo. None basubirane mu rukundo niho Lolilo azoca vyuka. Nico kintu rero ndashaka yuko nawe ugira ico tubwiye kuri ico kintu. Sawa reka mvuko nyine Lolilo namba aguye hasi kubera Sean Queen. Subirane mukore mariage. Hama kujya nyine rero ndumva ibyo ushaka kuvuga. Turindire commentaire z'abafana.